martangyang mahita. At siniroha madihamu doho dami na siyan di bata amata doho na siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Oras madihita sa luho na hatani di bata dihita imana tersurat di Yohanes bidu 12 ayat 21 ayat 32 songono mahatani di bata. Naing idon ni alak gurik ibana. Alay adong ma di bahala guri dongan ni akanang nakoki laho martangyang di ari rayeng. Jadi dapoton na sida masih Pilipus na siyan Bethsaida na di Galilea pangili-ili ibana nin nama. Tuan nami naing do idon nami Jesus. Dungi Roma si Pilipus di Pabua me itu si Andreas. Dungi Roma si Andreas sarak dohot si Pilipus Pabua hos satu Jesus. Gabi didok Jesus ma mengalusi na sida naung dapo mati kina asa marsangap anak ni Jolmeng. Tutu si tutudo na hudoko tuhamu dang nagadda eme bolo sumadabu tutano jalamante dumpe mati ansa gudang perbuina. Aguan ho sama nama kamal hon hosana alay nama kasugun hosana di Portibion. Ido na mga ramotisa sa tuhanguluan na sanggiling. Ahuma dihuton ganup na olo manguloy aku. Jala iya disi aku disima doho anak somakku. Pasangapon ni amay do ganup na manguloy aku. Nabosado rohakku nuaing ahama dohonokku. Palu ama aku amang siyan tikyon. Alay tahi alani ido ubayan na saat tikyot tua pasama magwarung amang. Dungi Roma suara ni siya banagijang madok nung ahu pasanga laos pasanga pok udo musik. Jadi jung dibikin atoropi na jong disi ninna na sidama. Rong gurdui ang kana asing madok adong do suru-suru ni dibata na magkatay do ibana. Dungin na Jesus mamangalusi na sida, dada alani hauban naro suara odeng alani hamudo. Nuayang majupati kina asa di uhum Portibion, sipa balion manuayang raja ni Portibion. Anggo ahu dung dipatibo ahu siyan tanoon tayo kudo sa luhut na sida to ahu. Pangalaho ni Parmatena do na patuduhon marhide-hide hatana odeng. Idon sahana. Urian itu hantana hinahulungan di bagasan Jesus Kristus adorang so tapahiba-hiba turpugon adong masada barita namar donga puta. Ia barita namar donga pudon ia masada perayaan Natal sekolah minggu. Alay adorang so marnatal na sida Roma guru sekolah minggu madok tuaka sekolah minggu asa mabuan silua manang bingkisan na sida pada hari Natal manang didok di Natal manang di hari ulang tahun ni Jesus Kristus marahite Natal sekolah minggu. Kepe singkat cerita dung sahat ma Natal acarai sudah masih sekolah minggu. Mulai pasahaton manang papunguhon ak kabingkisan nabi nanaing pasahaton na tutukan Jesus. Yung isudi masih kola minggui pasahaton ak kasiluan. Tardo tahe jala hampir do sudi mangalir alay tersonggut ma. Gursi kola minggu. Marnida ak kayan akon na sekolah minggu ala adong sahalak. Di ide guru sekolah minggu dang disi jala marpikir ma guru sekolah minggu batu di ronai akhirna lu jama mangalui dijui hut dilulu dak danai dong dilului akka dak sekolah minggu do akka guru sekolah minggu dungi songgot marohana anak sekolah minggu di idama naniluan naik di do guru sekolah minggu ima
mergo masuk ko to son. Yin na marupani. Ala masuk danahi. Imam do bagasan kardus nabalga hudu limana di bagasan. Jala songgok marohan di sekolah minggu terlumo bima guru di sekolah minggu marnida dana na masuk tu kardusi. Dungi didok guru sekolah minggu ma tidak danai. Nah, kenapa kamu duduk di dalam kardus ini? Dungi Roma anak sekolah minggu nama do. Saya duduk dalam kardus ini, kakak, karena tidak tahu apa yang akan kuberikan untuk Tuhan Yesus. Saya hanya bisa masuk ke dalam kardus ini. Saya memberikan nyawaku, memberikan diriku. Karena saya anak miskin tidak memiliki apa-apa. Jadi saya mau menyerahkan seluruh hidupku di ulang tahun Yesus Kristus hari ini. Indewana tangis ma guru sekolah minggu mabigi suara ni danahin. Dia makadong saha persyaun langsido na naing idot tadi baga sa trupukon. Sada gora-gora imanah kaningani bohama hita pasahaton mulutta. Gabi pilihan pasahaton mulutta imanah kaningani pasangapon Tuhan Yesus di bagasan mulutta. Modo danahina kang gabi sada pasangapon di benibana dang pilihan na alay nguruna. Dus nama imana diri na ipasa imana tu bagasa kardusi na pilihun na di ulang tahun ni Yesus. Alani dia makadong sa hapor siyaon. Ano piga-piga na naing dohonon ni trupukon na gabi songon. Ujahad dihita manang gabi sada barita na uli na naing idota marhite trupukon. Alaniaha alanung nga lam jonok bitikina ikosa nama ni jolmai tu ujung tu hamatian nunga di Papua asa di parade akan atoropi di terlumo bima sisiani ikon naing manaon akan aporsu nama nasida alani di lubah ku Jesus do neng sah matikini anak ni jolmai tu hamatian na nunga tikina ninna rupani di bagasan turputon marhitiru di pasahat ma ahado nanain dohonon ni turpukot tu hita. Na perjulu ayat 21 ayat 27. Iko dohonot taro di ayat 21 ayat 27 ima Jesus si palua portibion. Tidak di bagasar tupukon rodo halak gurik mangele-helek tu si Filipus. Nama dog nang idon na sida ni na Jesus. Hape ala guriki si Pilibiku. Tutuaro na nang berengot tadi si molo di elehele. Ima na taida rupani si hol ni rohan ni hala guriki. Marnida. Taringot tu. Jesus. Jala akahalungangan nung biniki na. Do nang taringot tu hadirion ni Tuhan Yesus Kristus. Wala do di do halak goriki na kaya ngani neng parsido tamin. Neng rohami martangi yang. Neng rohami marsoba nin. Ala dipuji halak gorik do jahuri nama say poking dia karurut taringo tuaka. Imana kani ngani di parugamo nang di paradaton. Alalos ido de teida isyala ni turpukon. Ternyata akka nasumanada di batahian halak silibapi halak si Pilibigu pe waido na balga na tida naro madapoto Jesus alani ko berengot tado nang idot tapi sini Tuhan Jesus roto portibio dakola paluahon sada suku alay paluah portibio do odo na tida mi sini Tuhan Jesus si palua portibion. Bahkan saya tadok dorupani nang dia kazamita na tabiging kasih Yesus tidak dibatasi olan di Israel olan tuhalat jauh tapi kasih Yesus imana kengani na tadok rupani
tu portion tidak bisa dibatasi oleh ruang dan tempat alai portion do naeng macalo si palueng. Ido ben na taidar pani delusijis do pangidon na goreki. Dalam arhite ido nakangani di alus ni jisusi berengota ternyata adong na balga ima halahipe si pilibigu toy boido gabe dapota keluaran keselamatan ketika mereka mempercayai Yesus songon si palua. Alas ido na naing dohonota na pinasa ni Yesus na pedua kon di ayat 25 sampai 24-25 ma. Ahdo berengota di si ima pola do dia lu si Yesus di si ima na kaning obartu pangidoan ni. Halak goreki dioloi Yesus do alai di baima sada tudusan ima eme namadabu tutano jalamate. Lapatan na kematian Yesus Kristus menjadi kehidupan. Marhiti hamamate na ido nakinya ni berengota di ay hamamate ni Yesus dang ukap dope holan dalan ni akka ala manang nagabi holan tunasida alay nang hamate ni Yesus ikut ditanda portibion. Ala nima di bay Yesus do gobaran boni ni eme namadabu tutano jalabusu jalanung busu gabi tubuh ma jalanung gabi tubuh gabi belga jalanung gabi gudang belga merperbuina gudang ma odo gobaran nadang idota gobaran taringot tu kematian ni Yesus Kristus bahwa gobaran ini nakangani salib itu yang kita imani yang kita percayai itu bentuk daripada pengorbanan Yesus Kristus. Alani udah namaul dunia ni. Bahkan dak terjalo portibio ni alai di perhatulus alus ni Yesus nakangani taringot tu boni ni emi. Ay kumate do Yesus. Jala hamamate ini juga bisa ada jaminat tuhita. Jala kematian Yesus Kristus dalam nama duk iman akan asatar jalo hita. Haluaon manang pengampunan. Alani idotama molo digobar ho Tuhan Yesus di sitaring Tuhan matian nih. Asana salilingon na ni habiaran ni jolma ima tentang kematian ni jolme do akahamatian do. Alani do benna say jomal tadok rupani. Songon si Paulus di sada Korintus 15 ayat 55 jo hamatia di dia hamunangami jo hamatia di dia sorok mi lapatan tidak ada lagi yang perlu kita takutkan karena kematian Yesus mengalahkan dangadong bihaguna do hamunangan ni hamatian nadong di portibio kabir na songoni alani di banda kengen gobarni songon boni ni eme ido baina sa tu diketaring tu eme nang taring tu harajau ni di batam. Sesomal tadok semakin dibabat semakin merambat. Sesomal tadok ima kematian mati martir adalah benih manang boni ni eme barita nauli. Kematian ni akka rasul-rasul kematian ni akka para barita nauli mati martir adalah benih boni barita nauli. Hidup benar hidup Tuhan Yesus ini di ayat 25 masih tajam. Ayah gua ko sama nama kamol hosana alai nama kacugun hosana di portibion ido nama ngaramutisa sahat Tuhan uluan saliling nililing nam bahkan asanang mabir aka parbareta na uli unang mabir ima di hosa nang taringot tu nyawa nang taringot tu ima nakaningan ni mulutta tetapi kita harus menyadari kita sebagai saksi Kristus jangan pernah ragu dan jangan pernah takut tentang artinya menyatakan kesaksian dan kebenaran Yesus Kristus. Ai ido boni ni baritano di songon boni ni eminak kaningan. Napatuduh huma omana barpui di ayat 21 ayat 77 di ayat 21 sa sitong nanang dohonon ni Tuhan Yesus itu penyerahan hidup secara totalitas. Menyerahkan hidup kita secara totalitas dalam tak pasangan pun debata pasangan tadong mulut secara totalitas ido asama korhon hamamate nakangani hamamate ni Yesus dakkolan penantian dakkolan nakaningani di sita holan na naro alai dakkolan penontok kita alai ko pangoloi ikon pelaku pelayan
Iko gabi si huton Yesus Kristus penyerahan secara totalitas sudah ngulutai mangihutto Yesus gabi songo sisyan na hita pasangapon ameng ola Jehovah ma dipuji ola Jehovah ma tasoba alani taulakong ma dia may visi parsuruon ni Tuhan Yesus tu itana marsuru hita asa sudi portibion manada harajan di bata asa sudi imana kaningani idotan dia may holan babalgahon harajan di bata atau penyerahan hidup secara totalitas naing mata kasongon ilustrasi na kayong barita na mardonga pudi songon dana na mamiliho diri ne dipiliho ni bana ngulu na dipiliho di na holan imana kangani laho gabi pasangapon debata lasima nang dohonon iturpukot tu hita dia makadonga saha porsyaon asa nang takasma di bagasa nguluton alanunga sito Jesus sita nang maparsido tita marbarita na uli pabuahon haluaw na pinatupan ni Jesus asa sudi colma di tanong taruli haluaw sieto hatta Yesus Kristus. Amin. Mauliate madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabadi. Amin.